Lekcja 1. Wskazówki dojazdu do celu. Czy możesz mi pomóc z dojazdem? Muszę iść prosto, a potem skręcić w lewo na światłach. Oczywiście, zawsze warto mieć jasne wskazówki, gdy zwiedziasz nowy obszar. Dokładnie. Nie chcę się zgubić, zwłaszcza jeśli mam mało czasu, żeby tam dotrzeć. Rozumiem, łatwo jest się zgubić, jeśli nie zna się otoczenia. Tak, chcę w pełni wykorzystać wizytę, bez zbędnych objazdów. Wracając w lewo na światłach, powinieneś zobaczyć swój cel zaledwie kilka przecznić dalej. To pocieszające. Doceniam Twoje wskazówki w tej sprawie. Żaden problem. Z przyjemnością pomogę Ci uprzyjemnić podróż. Teraz czuję się pewniej w odnajdywaniu drogi. Dziękuję za pomoc. Lekcja 2. Rozwiązywanie problemów z uprzedzeniami. Smutne jest to, jak często uprzedzenia wynikają z okoliczności urodzenia. Całkowicie się zgadzam. To brutalna rzeczywistość, z która zmaga się wiele osób, mimo swojego potencjału. Tak, czasami nasze różnice są tak głębokie, że mamy wrażenie, jakbyśmy dzielili kontynent, a nie wspólny grunt. Dokładnie. Kluczowe jest rozpoznanie i zwalczanie tych uprzedzeń w naszym społeczeństwie. Wierzę, że pielęgnowanie empatii i zrozumienia może pomóc w przezwyciężeniu tych podziałów. Zdecydowanie. Rozmowy o naszych doświadczeniach mogą otworzyć oczy i serca. Ważne jest tworzenie przestrzeni, w których każdy czuje się ceniony, bez względu na pochodzenie. Tak, inkluzywność jest kluczem do stworzenia harmonijnej społeczności, w której każdy może się rozwijać. Mam nadzieję, że rozwiązując te problemy, utorujemy drogę do bardziej sprawiedliwej przyszłości. Lekcja 3. Innowacje w górnictwie. Czy wiesz, że metody stosowane przy produkcji min uległy znacznemu udoskonaleniu na przestrzeni lat? Tak, fascynujące jest, jak bardzo technologia rozwinęła się w tej dziedzinie, co doprowadziło do wprowadzenia lepszych praktyk. Dokładnie. Lepsze metody usuwania materiałów mogą zwiększyć bezpieczeństwo i wydajność. A wiele z tych kopalni jest stosunkowo tanich w eksploatacji, co jest dodatkowa zaleta. Ciekawe jest zobaczyć, jak innowacje mogą obniżać koszty przy jednoczesnej poprawie wyników. Tak, dzięki temu górnictwo stanie się w dłuższej perspektywie bardziej zrównoważone, co jest kluczowe dla naszej planety. Uważam, że ważne jest zachowanie równowagi między wydobyciem zasobów a odpowiedzialnością za środowisko. Zdecydowanie. Musimy być świadomi naszego wpływu na Ziemię, zaspokajając nasze potrzeby. Jestem ciekaw, jak przyszłe innowacje wpłyną na branżę. Lekcja 4. Aspiracje ogrodnicze. Zawsze chciałem mieć zdolności ogrodnicze i patrzeć, jak moje rośliny pięknie rosną. To wspaniale marzenie. Ogrodnictwo może być tak satysfakcjonującym hobby. Tak, jest coś magicznego w pielęgnowaniu rośliny i obserwowaniu jej rozkwitu. Zdecydowanie. Leczy cię z natura w naprawdę wyjątkowy sposób. Myślę, że ma to również właściwości terapeutyczne. Dbanie o rośliny może łagodzić stres i poprawiać samopoczucie. Zdecydowanie. Pozwala zwolnić i docenić małe rzeczy w życiu. Chcę dowiedzieć się więcej na temat efektywnej pielęgnacji różnych gatunków roślin.
świetny pomysł. Jest mnóstwo materiałów pomocnych początkującym ogrodnikom. Nie mogę się doczekać rozpoczęcia mojej przygody z ogrodnictwem i zobaczenia, co uda mi się stworzyć. Lekcja 5. Eksploracja selekcji. Będę musiał kiedyś tam zajrzeć. Czy mieli duży wybór? Tak, naprawdę. Różnorodność opcji byle imponująca, zaspokajając wszystkie gusta i preferencje. Milo to słyszeć. Uwielbiam mieć wybór, kiedy robię zakupy. Dokładnie. Doświadczenie jest o wiele przyjemniejsze, gdy możesz znaleźć dokładnie to, czego szukasz. Doceniam, gdy sklepy poświęcają czas na przygotowanie różnorodnego asortymentu, to pokazuje, że zależy im na klientach. Zdecydowanie. To odzwierciedlenie zaangażowania w jakość i zadowolenie klienta. Nie mogę się doczekać wizyty i zobaczenia, jakie wyjątkowe rzeczy mają w sklepie. Będziesz mile zaskoczony asortymentem. Myślę, że znajdziesz coś dla siebie. Nie mogę się doczekać, żeby odkryć, co przyciągnie moją uwagę. Lekcja 6. Burzliwe niebo. Dziś rano chmury były bardzo szare i wydawało się, że nadciąga burza. Wiem, o co ci chodzi. Z nieba rozległ się głośny huk, który mnie zaskoczy. Zdecydowanie przykulał moją uwagę. Grzmoty potrafią być czasami tak potężne i niepokojące. Tak, i fascynujące jest, jak szybko może zmienić się pogoda. W jednej chwili jest spokojnie, a w drugiej panuje chaos. Dokładnie. Zastanawiam się, czy powinniśmy przygotować się na deszcz, czy po prostu cieszyć się malownicza sceneria. Myślę, że najlepiej mieć pod ręką parasol, na wypadek gdyby burza postanowiła się rozpętać. To świetny pomysł. Zawsze lepiej być przygotowanym niż dać się zapaść ulewnemu deszczowi. Prawda. Poza tym jest coś ekscytującego w obserwowaniu zbliżającej się burzy. To spektakl natury. Całkowicie się zgadzam. Energia w powietrzu podczas burzy jest niemal elektryzująca. Lekcja 7. Grosz na szczęście. Czysty szales ze Susan potrzebuje grosza na but? Tak, zrobiłem to. Podobno przyniesie jej to szczęście, prawda? Dokładnie. To taka fajna mała tradycja, w która wierzy wiele osób. Uważam za urocze, że takie małe rytuały mogą mieć dla ludzi tak wielkie znaczenie. Tak, to świetny sposób na stworzenie poczucia nadziei i pozytywności. Zastanawiam się, skąd wzięła się ta tradycja i byłoby ciekawie poznać jej historię. Tak właśnie by było. Czasami najprostsze rzeczy mogą mieć najlepsze znaczenie. Zdecydowanie. I milo pomyśleć, że coś tak małego jak grosz może symbolizować szczęście. Zgadzam się. Miejmy nadzieję, że Susan znajdzie swój grosz i będzie miała trochę szczęścia w życiu. Lekcja 8. Maniery przy stole. Wiesz, nie powiedziałbyś po prostu, hej, ty, kiedy siedzisz przy stole, prawda? Oczywiście, ze mnie. Ta zasady dobrego wychowania przy stole, których wszyscy powinniśmy przestrzegać, aby okazać szacunek. Dokładnie. Prawidłowe odżywianie to nie tylko kwestia jedzenia, to także sposób, w jaki wchodzimy w interakcję z innymi. Tak, dobre maniery mogą sprawić, że wspólne posiłki będą o wiele przyjemniejsze dla wszystkich.
Ciekawe, że różne kultury mają swoje własne, unikalne zasady etykiety kulinarnej. Zdecydowanie. Poznanie tych różnic może pogłębić nasze wzajemne zrozumienie. To świetny sposób, aby okazać wdzięczność za posiłek i towarzystwo. Zgadzam się. Tworzy to ciepła i przyjazna atmosferę, gdy wszyscy przestrzegają zasad etykiety. Ponadto pomaga uniknąć niezręcznych sytuacji, które mogą wystąpić podczas posiłków. Lekcja 9. Przedmioty kolekcjonerskie. Czytałem, że niektóre przedmioty nie są obecnie uważane za zbyt wartościowe. Tak, to prawda. Jednak wielu kolekcjonerów nadal ceni konkretne przedmioty, takie jak noże kurierskie. Dokładnie! To fascynujące, jak pewne przedmioty mogą mieć wartość sentymentalną, nawet jeśli nie mają wartości finansowej. Tak, pokazuje to również, jak osobiste powiązania mogą wpływać na nasze poczucie wartości. Uważam, że to wspaniale, że kolekcjonerzy doceniają historię i rzemiosło stojące za tymi przedmiotami. Zdecydowanie. Nie chodzi tylko o pieniądze, ale o historię, które ze sobą niosą. Uwielbiam słuchać o tym, jak wiele wysiłków wkładają kolekcjonerzy, aby znaleźć rzadkie okazy do swoich kolekcji. Tak, polowanie może być równie ekscytujące jak samo zdobywanie. To wspaniała pasja, która łączy ludzi, dzielących się swoimi odkryciami i doświadczeniami. Lekcja 10. Korzyści dla rynku lokalnego. Wolę wybrać się na pobliski targ. Czuję się wtedy bardziej osobiście i autentycznie. To dobry pomysł. Jest tam taniej niż w większych sklepach spożywczych? Tak, zazwyczaj można znaleźć lepsze ceny na świeże produkty i lokalne dobra. Milo to słyszeć. Wybieranie lokalnych rolników i firm to zawsze plus. Dokładnie. Poza tym jakość jedzenia jest często o wiele lepsza niż ta, którą można znaleźć w supermarketach. Tak, i cudownie jest rozmawiać ze sprzedawcami, zazwyczaj mają oni do opowiedzenia ciekawe historie. Prawda? Dzięki temu zakupy bardziej przypominają wydarzenie społecznościowe. Często można znaleźć unikatowe przedmioty, których nie ma w sklepach sieciowych. Zdecydowanie! Odkrywanie ukrytych perełek na lokalnych targowiskach to coś wyjątkowego. Lekcja 11. Wyczerpujące przygody. Właśnie wróciłem z wyczerpującej, ale i świetnej przygody. Och, brzmi niesamowicie. Dawno nie przeżyłem dobrej przygody. Tak, to był długi dzień wypełniony wędrówkami i odkrywaniem nowych miejsc, ale każda chwila była warta zachodu. Uwielbiam to uczucie. Jest coś orzeźwiającego w przekraczaniu własnych granic na łonie natury. Dokładnie! To świetny sposób na naładowanie ducha i zdobycie nowych doświadczeń. Ciekawi mnie, gdzie był las. Musiało być pięknie. Widoki zapierające dech w piersiach, a świeże powietrze sprawiło, że wysiłek był tego wart. To fantastyczne. Myślę, że każdy potrzebuje małej przygody, żeby przełamać rutynę. Zdecydowanie! Przypomina nam o pięknie świata i radości odkrywania. Lekcja 12. Wyznaczanie celów. Ważne jest, abyśmy omówili nasze cele i zaczęli nad nimi pracować. Brzmi dobrze. Cieszę się,
że mam już gotowy plan ćwiczeń, który pomoże mi osiągnąć moje cele fitnessowe. To fantastyczny początek. Wyznaczanie konkretnych celów może naprawdę pomóc w utrzymaniu motywacji. Tak, a podzielenie ich na mniejsze, łatwiejsze do opanowania kroki sprawia, że wydaje się one możliwe do osiągnięcia. Całkowicie się zgadzam. Chodzi o stworzenie mapy drogowej do sukcesu. Ponadto, ćwiczać z partnerem możemy sprawić, że ćwiczenia będą przyjemniejsze, a my będziemy czuć się odpowiedzialni. Zdecydowanie. Wzajemnym wsparciem może wiele zdziałać. Nie mogę się doczekać, kiedy będziemy mogli dzielić się z Wami naszymi postępami i wspólnie świętować nasze osiągnięcia. Tak, zróbmy z tego przyjemna podróż, a nie tylko cel podróży. Lekcja 13. Dzielenie się problemami. Po drugim dniu często wracam do biura w dobrym humorze. Brzmi wspaniale. Wspaniale jest mieć przestrzeń, w której czujesz się komfortowo. Tak, i wierzę, że każdy z nas czuje się lepiej, gdy podzieli się swoimi problemami. Zdecydowanie. Rozmowa o wyzwaniach może odciażyć nas od ciężaru, który dźwigamy. Niesamowicie, jak dzielenie się może stworzyć poczucie więzi i zrozumienia. Tak, i może to doprowadzić do konstruktywnych rozwiązań, których sami nie dostrzeżemy. Dokładnie. Ważne jest stworzenie środowiska, w którym zachęca się do otwartych rozmów. Zgadzam się. To buduje zaufanie i koleżeństwo między współpracownikami. Czuję, że im więcej dzielimy się tym silniejsze staje się nasza relacja. Lekcja 14. Opcje transportu. W tym kraju transport publiczny jest zazwyczaj niezawodny, co jest duża zaleta. Tak, ale wypożyczenie samochodu zapewnia większą elastyczność, zwłaszcza jeśli chcesz zwiedzać miejsca poza utartymi szlakami. Dokładnie. Posiadanie własnego pojazdu pozwala ci podróżować gdziekolwiek chcesz bez ograniczeń. Może to być również wygodniejsze, jeśli podróżujesz grupa lub masz dużo bagażu. Tak, możesz też robić spontaniczne przystanki po drodze, co sprawia, że przygoda staje się jeszcze ciekawsza. To prawda, czasami najlepsze doświadczenia zdarzają się, gdy zboczysz z trasy bez planu. Myślę, że chodzi o rozważenie za i przeciw na podstawie własnych potrzeb związanych z podróżą. Zdecydowanie. Obie opcje mają swoje zalety, w zależności od sytuacji. Uwielbiam rozmawiać o logistyce podróży. To naprawdę pomaga w planowaniu wspaniałej wyprawy. Lekcja 15. Ceny pokoju. Ile kosztuje pokój za noc w tym hotelu? Koszt wynosi $100 i obejmuje śniadanie, co jest milym dodatkiem. Brzmi rozsadnie. Zjadanie wliczone w cenę sprawia, że wydaje się to lepsza oferta. Zdecydowanie. Zawsze milo jest zacząć dzień bez konieczności szukania jedzenia. Tak, możesz zaoszczędzić czas i pieniądze jedząc śniadanie na miejscu. Dokładnie. Poza tym, masz więcej czasu na podziwianie widoków w ciągu dnia. Cieszę się, że cena jest przystępna. Dzięki temu zaplanowanie pobytu będzie o wiele łatwiejsze. Tak, dokonajmy rezerwacji wkrótce, żebyśmy mogli zapewnić sobie zakwaterowanie. Nie mogę się doczekać tej podróży. Wygodny pokój zrobi ogromną różnicę. Lekcja 16. Pozytywne zmiany.
Czy zauważyłeś jakieś pozytywne zmiany po wprowadzeniu tych zmian w stylu życia? Zdecydowanie. Czuję się bardziej energiczny i skupiony przez cały dzień, co jest ogromna poprawa. Wspaniale to słyszeć. To niesamowite, jak małe zmiany mogą przynieść znaczące korzyści. Tak, zauważyłem też, że mój nastrój znacznie się poprawił. Poczułem się, jakby ktoś zdjął mi ciężar z serca. To fantastyczne. Pozytywne nastawienie może naprawdę odmienić Twoje ogólne doświadczenie. Zdecydowanie. Czuję się bardziej zmotywowana do stawiania czoła wyzwaniom i czerpię więcej przyjemności z codziennych czynności. Inspirujące jest widzieć, jak bardzo zależy Ci na trwałym wdrożeniu tych zmian. Dziękuję. Wierzę, że konsekwencja jest kluczowa i jestem podekscytowany, widząc, jak daleko jeszcze mogę zajść. Kontynuuj wspaniała praca. Jestem pewien, że odkryjesz po drodze jeszcze więcej korzyści. Lekcja 17. Przystępne ceny posiłków. Słyszałem, że ta nowa restauracja jest niedroga, a porcja za duża. Brzmi świetnie. Zawsze doceniam miejsca oferujące dobry stosunek jakości do ceny. Dokładnie. Mile jest zjeść sycacy posiłek, nie rujnując budżetu. Tak, a dzięki dużym porcjom możesz mieć resztki na później. Prawda? Idealna propozycja na lunch następnego dnia. Jaka tam panuje atmosfera? Z tego co widziałem, panuje tam przytulna i przyjazna atmosfera, idealna na nieformalne posiłki. Uwielbiam miejsca, w których mogę się zrelaksować i delektować posiłkiem w komfortowym tempie. Zdecydowanie. Przyjemna atmosfera może naprawdę uprzyjemnić doznania kulinarne. Myślę, że powinniśmy to sprawdzić razem. Wydaje się, że to świetne miejsce. Lekcja 18. Odwaga i godność. Wspaniała historia odwagi naszego narodu i jego prostego marzenia o godności jest naprawdę inspirująca. Całkowicie się zgadzam. Odzwierciedla to odporność i determinację naszego narodu na przestrzeni dziejów. Tak, i ważne jest, aby pamiętać, że nie jesteśmy autorami tej historii, jesteśmy częścią większej narracji. Dokładnie. Każdy człowiek przyczynia się do wspólnego marzenia i to właśnie czyni je potężnym. Fascynujące jest to, jak nasze wspólne doświadczenia mogą kształtować nasza tożsamość narodowa. Tak, powinniśmy świętować zarówno nasze sukcesy, jak i lekcje, jakie wyciągnęliśmy z naszych zmagań. Ważne jest, aby podtrzymywać ducha odwagi i dać naprzód. Zdecydowanie. Musimy oddać hołd tym, którzy walczyli o naszą godność i dać do kontynuowania ich dziedzictwa. Razem możemy sprawić, że nasza wspólna historia będzie historią nadziei i postępu. Lekcja 19. Postępy w sprawności fizycznej. Jak Ci się sprawdziła współpraca z trenerem personalnym? Czy pomogła Ci osiągnąć Twoje cele fitnessowe? To było niesamowicie pomocne. Czuję, że robię realne postępy z każda sesja. Wspaniale to słyszeć. Kto Cię poprowadzi, może wiele zmienić. Zdecydowanie. Indywidualne podejście motywuje mnie i pomaga skupić się na moich mocnych i słabych stronach. Tak, i pomocne jest, gdy ktoś bierze odpowiedzialność za Twoje postępy. Dokładnie. Nigdy nie sadzilem, że mogę się aż tak zmobilizować, ale trener naprawdę mnie motywuje.
Brzmi jak fantastyczna współpraca. Czy macie jakieś konkretne cele, do których dążycie? Tak, chcę zbudować siłę i poprawić wytrzymałość. Już widzę efekty. To imponujące. Tak, trzymaj, a osiągniesz swoje cele w mgnieniu oka. Lekcja 20. Zapytanie o wynajem samochodu. Zauważyłem, że ta wypożyczalnia samochodów nie ma polityki nieograniczonego przebiegu. Tak, warto to wziąć pod uwagę, zwłaszcza jeśli planujemy pokonywać długie dystanse. Zdecydowanie. Ważne jest, aby znać ograniczenia przed dokonaniem rezerwacji. Czy uważasz, że wpłynie to na nasze plany? Niekoniecznie, ale warto obliczyć odległości, jakie będziemy pokonywać. Dobra uwaga. Czy mógłbym dostać jeden na jutro rano, tak na wszelki wypadek? Jasne, zróbmy rezerwację, żebyśmy mieli wszystko załatwione. Brzmi jak plan. Wolę być przygotowany, niż później stawiać czoła jakimkolwiek niespodzianką. Dokładnie. Dopracujmy szczegóły i cieszmy się podróża. Lekcja 21. Priorytety podróży. Podczas podróży bezpieczeństwo powinno być priorytetem. Całkowicie się zgadzam. Ważne jest, aby zawsze zwracać uwagę na otoczenie. Tak, a wcześniejsze planowanie może pomóc zminimalizować ryzyko podczas podróży. Zdecydowanie. Dokonywanie świadomych wyborów może znacznie poprawić nasze doświadczenia z podróży. Biorąc pod uwagę te rozwiązania, sfinalizuję trasę. Świetny pomysł. Dzięki niemu podróż będzie przyjemniejsza i pełniejsza. Ponadto możemy skupić się na tworzeniu wspaniałych wspomnień zamiast zamartwiać się problemami. Dokładnie. Za bezpieczna i ekscytująca przygodę. Tak, nie mogę się tego doczekać. Lekcja 22. Praktyczność garderoby. Myślałam, że prawdziwe uczucia nie powinny przeslaniać praktyczności mojej garderoby. To ciekawa perspektywa. Ważne jest, aby znaleźć równowagę między stylem a użytecznością. Dokładnie. Choć milo jest mieć sentymentalne rzeczy, potrzebuję ubrań, które są funkcjonalne w codziennym życiu. Tak, praktyczność może sprawić, że ubieranie się stanie się o wiele łatwiejsze i mniej stresujące. Zgadzam się. Skupienie się na uniwersalnych elementach może stworzyć bardziej spójną garderobę. Dzięki temu możesz łatwo mieszać i dopasowywać, nie czując się przytłoczonym nadmiarem opcji. Tak. Co więcej, funkcjonalne ubrania mogą nadal wyglądać stylowo z odpowiednimi dodatkami. Zdecydowanie. Zadbajmy o to, aby nasze garderoby odzwierciedlały zarówno naszą osobowość, jak i styl życia. Brzmi jak plan. Za praktyczna, a zarazem stylowa garderoba. Lekcja 23. Postęp ma znaczenie. Fascynujące jest to, jak uznanie naszych postępów może naprawdę rozpalić naszą motywację. Nie sadzisz. Zdecydowanie, docenianie naszych osiągnięć, bez względu na to jak male są, daje nam dodatkową motywację do dalszego działania. Często zauważam, że świętowanie małych kamieni milowych sprawia, że podróż wydaje się bardziej satysfakcjonująca i mniej onieśmielająca. Dokładnie, kiedy myślę o tym, jak daleko zaszedłem, inspiruje mnie to do podejmowania jeszcze większych wyzwań.
To jak cykl motywacji. Im bardziej doceniamy nasze postępy, tym więcej chcemy osiągnąć. Jasne. Poza tym, dzielenie się sukcesami z innymi może stworzyć wspierająca społeczność, która dodatkowo nas napędza. Uwielbiam ten pomysł. Kiedy wzajemnie się wspieramy, inspirujemy nie tylko siebie, ale także innych wokół nas. Tak, a podróż staje się o wiele przyjemniejsza, gdy świętujemy razem, prawda? Zdecydowanie. Chodzi o stworzenie pozytywnej atmosfery, która sprzyja ciągłemu rozwojowi. Lekcja 24. Zachowaj koncentrację. Wydaje się rozsądne, że powinniśmy skupić się na naszych celach, zwłaszcza gdy wokół nas jest mnóstwo rozpraszaczy. Tak, zwierzchność pomaga nam skupić energię na tym, co naprawdę ważne i co napędza nasz postęp. Uważam, że dzielenie zadań na mniejsze, łatwiejsze do opanowania części naprawdę pomaga zachować koncentrację. To mądre podejście. Łatwiej utrzymać motywację, gdy widzimy swoje postępy na bieżąco. Dokładnie. A zachowując zwierzchność w komunikacji, unikamy nieporozumień i marnowania czasu. Zdecydowanie. Jasność jest kluczowa, zwłaszcza podczas współpracy nad projektami. Kiedy wszyscy są na tej samej stronie, sprzyja to bardziej produktywnej atmosferze, czy nie? Zdecydowanie. Ułatwia to osiągnięcie naszych wspólnych celów bez zbędnych komplikacji. Pamiętajmy o tym nastawieniu, idąc naprzód, z pewnością doprowadzi nas ono do sukcesu. Lekcja 25. Marzenia o Bali. Myślałam o wycieczce na Bali. Od lat jest to na mojej liście marzeń. Bali brzmi niesamowicie. Bujne krajobrazy i tętniąca życiem kultura sprawiają, że to wymarzone miejsce. Dokładnie. Już sobie wyobrażam, jak relaksuję się na tych pięknych plazach i odkrywam piękno wyspy. Przeżycia, jakie można tam przeżyć, są naprawdę wyjątkowe. Od światen po pyszne jedzenie jest tu tak wiele rzeczy, którymi można się cieszyć. Słyszałem, że zachody słońca zapierają dech w piersiach. Nie mogę się doczekać, aż będę mógł zobaczyć tę magię na własne oczy. To jakaj, a przyjazni mieszkańcy sprawiają, że to doświadczenie jest jeszcze bardziej wyjątkowe. Już sama myśl o tym mnie ekscytuje. Byleś tam lub masz jakieś rekomendacje odnośnie podróży? Nie byłem tam, ale czytałem, że Ubud to miejsce, które trzeba zobaczyć ze względu na sztukę i przyrodę. Ubud wydaje się dla mnie idealnym miejscem. Uwielbiam zanurzać się w lokalnej kulturze i naturze. Lekcja 26. Dziennik myśli. Prowadzę dziennik, w którym zapisuję swoje prywatne myśli. To stało się dla mnie prawdziwa terapia. To wspaniała praktyka. Pisanie może pomóc w uporządkowaniu uczuć i refleksji nad doświadczeniami. Dokładnie. To niesamowite, jak pisanie na papierze może przynieść poczucie spokoju i zrozumienia. A co więcej, posiadanie bezpiecznego miejsca do przechowywania tych myśli sprawia, że stają się one jeszcze bardziej wyjątkowe i osobiste. Tak. Czuję, że mogą być wobec siebie całkowicie szczera w swoim dzienniku, bez strachu przed oceną. To jest niezwykle ważne, ponieważ pozwala na prawdziwe odkrycie siebie i rozwój z biegiem czasu. Często przeglądam swoje wpisy i zastanawiam się, jak wiele dowiedziałem się o sobie. W tym tkwi piękno prowadzenia dziennika, jest on niczym kapsula czasu, w której przechowywane są myśli i emocje.
Gorąco polecam każdemu, kto chce odkryć swój wewnętrzny świat. Lekcja 27. Wskazówki dotyczące taksówek. Cześć, czy wiesz, jak tu wziąć taksówkę? Tak, to całkiem proste. Po prostu machasz ręka, gdy widzisz, że nadchodzi jakiś szkodnik. Brzmi całkiem prosto. Czy jest jakieś konkretne miejsce, gdzie taksówki zazwyczaj czekają? Tak, w popularnych miejscach znajduje się wyznaczone postoje taksówek, z których można wygodnie skorzystać. Dobrze wiedzieć. Na pewno będę szukał tych stoisk, kiedy będę gdzieś jechać. Zawsze warto sprawdzić cenę biletu przed wejściem na pokład, aby uniknąć niespodzianek. To mądra rada. Doceniam Twoją radę. Zawsze lepiej być poinformowanym. Dokładnie. Odrobina wiedzy bardzo pomaga w płynniejszym korzystaniu z urządzenia. Na pewno będę o tym pamiętać podczas zwiedzania miasta. Lekcja 28. Robienie różnicy. Razem możemy coś zmienić w naszej społeczności. Nie sadzisz? Zdecydowanie. Wspólne wysiłki mogą doprowadzić do znaczących zmian, które przyniosą korzyści wszystkim. Inspirujące jest to, jak małe działania mogą przerodzić się w coś o wiele większego. Tak, dzięki temu, że jesteśmy na bieżąco informowani i zaangażowani, możemy uniknąć oszustw ze strony tych, którzy nie mają na sercu naszego dobra. Dokładnie. Wiedza to potęga, zwłaszcza gdy chodzi o promowanie zmian. A gdy jednoczymy nasze głosy, nasz przekaz staje się silniejszy i wywiera większy wpływ. Podoba mi się ten pomysł. Współpraca jest kluczem do pokonywania wyzwań. Razem możemy zbudować społeczność, w której ludzie się wspierają i dodają sobie otuchy. Dążmy do pozytywnych zmian. Każdy wysiłek się liczy. Lekcja 29. Zbieranie znaczków. Zacząłem używać lupy, żeby oglądać znaczki w mojej kolekcji. Brzmi fascynująco. To musi być ekscytujące móc przyjrzeć się szczególom z bliska. Naprawdę. Każdy znaczek ma swoją własną historię i dzieję, co czyni tę kolekcję jeszcze bardziej wyjątkową. Wyobrażam sobie, a trzymanie ich w specjalnym albumie musi sprawiać, że czujesz się jak w prawdziwej kopalni skarbów. Dokładnie. Nie mam jeszcze zbyt wielu monet, ale powoli rozbudowuję swoją kolekcję. To wspaniale hobby. Poznawanie różnych kultur za pomocą znaczków jest zarówno edukacyjne, jak i zabawne. Całkowicie się zgadzam. To jak podróżowanie po świecie bez wychodzenia z domu. Ponadto dzielenie się swoja kolekcja z innymi może być zaczątkiem ciekawych rozmów. To prawda. Uwielbiam rozmawiać z innymi kolekcjonerami o historii każdego znaczka. Lekcja 30. Technologia i izolacja. Czy uważasz, że technologia sprawia, że stajemy się bardziej odizolowani jako jednostki? To ciekawe pytanie. Leczy nas to na całym świecie, ale może też stworzyć dystans w relacjach osobistych. Dokładnie. Czasami wydaje się, że bardziej angażujemy się w ekrany niż w ludzi wokół nas. Tak, i może to prowadzić do poczucia osamotnienia nawet w zatłoczonych miejscach. To paradoks, prawda? Jesteśmy stale polaczeni, a mimo to wielu czuje się odlaczonych. Naprawdę,
Znalezienie równowagi między interakcjami online a kontaktami w realnym świecie jest niezwykle ważne. Zgadzam się, poświęcenie czasu na rozmowy twarza w twarz może mieć ogromne znaczenie. Zdecydowanie. Prawdziwe relacje wzbogacają nasze życie i pomagają przezwyciężyć poczucie izolacji. Pamiętajmy, aby doceniać te chwile spędzone osobiście w dzisiejszym świecie zdominowanym przez technologię. Lekcja 31. Cuda wodospadów. Czy wiesz, że czasami turyści myślą, że w pobliżu wodospadu pada deszcz, ale tak naprawdę to tylko mgła? Tak, to powszechne nieporozumienie. Mgła tworzy magiczną atmosferę, która można pomylić z deszczem. Fascynujące jest to, jak natura potrafi platać figle naszym zmysłom, prawda? Zdecydowanie. Dźwięk spadającej wody potęguje to magiczne doznanie. Uwielbiam, jak mgła tworzy tecze w słoneczne dni. To zapierający dech w piersiach widok. Tak, takie chwile tworzą niesamowite zdjęcia i niezapomniane wspomnienia. Nie mogę się doczekać, aż tam pojadę i doświadczę tego wszystkiego na własnej skórze. To jak naturalna kraina czarów. Będziesz cieszyć się każda chwila, bo bliskość natury naprawdę orzeźwia. Sprawdźmy wszystkie punkty widzenia, aby uchwycić piękno z różnych perspektyw. Lekcja 32. Nowy program ćwiczeń. Zacząłem nowy plan ćwiczeń i bardzo mi to pomogło w ogólnym samopoczuciu. To wspaniale. Znalezienie rutyny, która ci odpowiada, może odmienić twoje życie. Moje codzienne samopoczucie naprawdę się zmieniło. Mam więcej energii i motywacji. Wspaniale to słyszeć. Konsekwencja jest kluczem do uzyskania rezultatów. Zdecydowanie. Wyznaczyłem sobie małe cele i każde osiągnięcie motywuje mnie do dalszego działania. To mądre podejście, bo świętowanie takich zwycięstw może być naprawdę motywujące. Tak, chodzi o stworzenie pozytywnego cyklu postępu i samodoskonalenia. Uwielbiam takie podejście. To inspirujące widzieć, jak bardzo dbasz o swoje zdrowie. Dziękuję. Chcę zachęcić innych, aby też znaleźli to, co działa dla nich. Lekcja 33. Przygody piesze. Zdecydowanie planujemy kolejną pieszą wyprawę w przyszłym miesiącu i nie mogę się jej już doczekać. Brzmi fantastycznie. Jest coś w przebywaniu na łonie natury, co po prostu regeneruje ducha, prawda? Zdecydowanie. Świeże powietrze i piękne krajobrazy sprawiają, że każdy krok jest wart zachodu, zwłaszcza po dotarciu na szczyt. Zgadzam się. Poza tym, to świetny sposób na oderwanie się od zgiełku codziennego życia i nabranie sił. Dokładnie. Masz już jakiś konkretny szlak na myśli na tę nadchodzącą wędrówkę? Tak, przyglądałem się tej nowej ścieżce prowadzącej do wodospadu. Wygląda zapierająco. Słyszałem o tym. Ze zdjęć, które widziałem, wygląda jak ukryty klejnot. Naprawdę, a szum wody potęguje całe wrażenie, czyniąc je jeszcze bardziej magicznym. Już wyobrażam sobie wspaniale widoki i poczucie spełnienia, które odczujemy po zakończeniu wędrówki. Lekcja 34. Prośby o hotel. Przepraszam, czy myślisz, że moglibyśmy dostać dodatkowe ręczniki do naszego pokoju? Tak,
Myślę, że to rozsądna prośba, zwłaszcza po drugim dniu zwiedzania. Dokładnie. Dodatkowe reczniki sprawiłyby, że byłoby nam o wiele wygodniej. Poza tym zawsze milo mieć pod ręką świeże reczniki po prysznicu, prawda? Zdecydowanie. Doceniam wygodę posiadania wszystkiego, czego potrzebujemy pod ręką. To taka prosta prośba, która naprawdę może umilić nam pobyt tutaj. Zgadzam się. To własne drobne rzeczy robią dużą różnicę w naszym ogólnym odczuciu. Mam nadzieję, że szybko nas przyjma, dzięki temu nasz pobyt tutaj będzie jeszcze przyjemniejszy. Jestem pewien, że tak. Dobra obsługa to cecha, która wyróżnia hotel. Lekcja 35. Poszukiwanie prawdy. Ludzie, którzy nigdy nie zetknęli się z innym systemem, często traktują swoje pragnienie prawdy bardzo poważnie. Nie sądzisz? Tak, fascynujące jest, jak to pragnienie może kształtować ich perspektywy i idee polityczne. Dokładnie. Kiedy ktoś zna tylko jeden sposób życia, jego dążenie do zrozumienia może być intensywne. Zdecydowanie. To tak, jakby kierowała nimi wrodzona ciekawość i chęć odkrywania różnych możliwości. Dążenie to może prowadzić do znaczących zmian, zarówno osobistych, jak i społecznych, gdyż ludzie starają się poszerzyć swój światopogląd. Tak, i często inspiruje to również innych do kwestionowania własnych przekonań i systemów. To efekt domina. Historia jednej osoby może zapoczątkować ruch na rzecz zmian w jej społeczności. Zdecydowanie. Ważne jest, aby każdy miał swobodę eksplorowania różnych idei i filozofii. Zachęcajmy do otwartego dialogu. Jest on niezbędny do budowania zrozumienia i rozwoju. Lekcja 36. Pozostawanie w kontakcie. Zrozumiałam, że regularna komunikacja pokazuje, że nadal ci zależy, zwłaszcza w każdym związku. Tak, to takie ważne. Regularne sprawdzanie może mieć ogromny wpływ na to, jak bardzo czujemy się polaczeni. Zgadzam się. Nawet prosta wiadomość może rozjaśnić komuś dzień i wzmocnić więź między nami. Dokładnie. Nie musi być długa, wystarczy krótka notatka, żeby pokazać, że o nich myślisz. I pocieszające jest to, że nadal jesteśmy obecni w swoim życiu, nawet jeśli jesteśmy zajęci. Zdecydowanie. Chodzi o wysiłek, nawet gdy życie staje się chaotyczne. Ponadto pomaga zagodzić stres i zmartwienia, które mogą wynikać z braku komunikacji. Zdecydowanie. To przypomnienie, że cenimy siebie nawzajem i chcemy podtrzymywać tę więź. Nadal priorytetowo traktujmy komunikację. To prosty, ale skuteczny sposób na pokazanie, że nam zależy. Lekcja 37. Pokazy wiosarskie. Umiejętność posługiwania się wioslami to jedno, ale polaczenie tego z widowiskowością to prawdziwa sztuka. Zdecydowanie. Potrzeba wyjątkowego talentu, aby przyciągnąć widzów i jednocześnie utrzymać wysoki poziom wioślarski. Podziwiam tych, którzy potrafią oczarować publiczność, wykonując tak precyzyjne ruchy. Tak, to fascynujące, jak wydajność i umiejętności mogą polaczyć się w tak potężny sposób. To jak taniec na wodze. Każde pociągnięcie pędzla i ruch stanowią integralna część całości. Zdecydowanie. Ci, którzy opanują tę mieszankę, mogą stworzyć niezapomniane wrażenia dla wszystkich widzów. Mogę sobie tylko wyobrazić emocję,
jakie towarzyszyły nie tylko samej rywalizacji, ale także występowi przed publicznością. To właśnie czyni to wydarzenie tak wyjątkowym. Nie chodzi tylko o zwycięstwo, ale też o stworzenie trwałych wspomnień. Doceniajmy sztukę, jaka kryje się w tego typu sporcie. Naprawdę podnosi ją na poziom całego przeżycia. Lekcja 38. Życzliwość dla siebie. Kiedy stajesz w obliczu rozczarowania, pamiętaj, żeby być dla siebie dobrym. Zdecydowanie. Łatwo być dla siebie surowym, ale współczucie dla siebie jest niezwykle ważne w trudnych chwilach. Tak, zaczynanie od małych rzeczy może mieć duże znaczenie. Pozwala nam stopniowo odbudowywać pewność siebie. Zgadzam się. Robienie małych kroków pomaga stworzyć poczucie spełnienia bez przytlaczania się. I ważne jest, żeby świętować te małe zwycięstwa, prawda? Zdecydowanie. Dostrzeganie postępów, nawet tych najmniejszych, może podnieść nas na duchu. Nie zapominajmy, że niepowodzenia w części podróży mogą prowadzić do rozwoju i nauki. Zdecydowanie. Przyjęcie tych chwil z życzliwością może pomóc nam wrócić do formy jeszcze silniejszymi. Razem możemy wspierać się w byciu dla siebie łagodnym w trudnych chwilach. Lekcja 39. Kuchnia indyjska. Czy próbowałeś kiedyś z kuchni indyjskiej? Bardzo chętnie bym spróbował. Przyprawy i kary wyglądają niesamowicie. Tak, indyjskie jedzenie to rozkoszne doświadczenie. Smaki są tak bogate i różnorodne. Słyszałem, że różnorodność użytych przypraw może nadać potrawie głębi. Oczywiście, każdy region ma swoje specjały, co czyni go kulinarna przygoda. Jestem szczególnie ciekaw różnych rodzajów kary. Każda wydaje się mieć niepowtarzalny smak. Tak, a chleb naan będzie idealnym dodatkiem, świetnie nadaje się do nabierania pysznych sosów. Nie mogę się doczekać, aż będę mogła odkryć nowe menu i moje ulubione dania. Z pewnością znajdziesz tu niesamowite dania, wśród których każdy znajdzie coś dla siebie. Zaplanujmy wkrótce kolację w indyjskiej restauracji. Będzie to fajne, dzielone przeżycie. Lekcja 40. Poczucie własnej wartości. Czy kiedykolwiek czułeś się skrępowany w sytuacjach towarzyskich? Na początku może to być dość trudne. Tak, całkowicie rozumiem to uczucie. Wiele osób doświadcza tego samego na początku. Dokładnie, ale ważne jest, aby pamiętać, że wszyscy wokół nas często skupiają się na własnych doświadczeniach. Zdecydowanie. Większość ludzi jest zbyt pochłonięta własnymi myślami, by zwracać uwagę na innych. To pocieszająca myśl, pomaga bowiem zagodzić presję, którą na siebie wywieramy. Zdecydowanie. Kiedy to sobie uświadomimy, łatwiej będzie nam się angażować i być sobą. Cieszmy się tymi chwilami i wspierajmy się nawzajem w pokonywaniu wszelkich niepewności. Jasne, razem możemy stworzyć bardziej komfortowe środowisko dla wszystkich. Czasem będziemy nabierać pewności siebie w wyrażaniu siebie. Lekcja 41. Opozycja Lincolna. W latach 50. z wieku Lincoln stał się zdecydowanym przeciwnikiem rozszerzania niewolnictwa na nowe terytoria. Tak, jego postawa stanowiła istotny punkt zwrotny w historii Ameryki, odzwierciedlając jego głębokie przekonania moralne.
Dokładnie. To był odważny krok, który ostatecznie ukształtował jego karierę polityczną i przyszłość kraju. Podziwiam go za to, że pozostał wierny swoim przekonaniom, nawet gdy wiązało się to z ryzykiem politycznym. Zdecydowanie. Jego przywództwo w tak burzliwych czasach wiele mówi o jego charakterze. Przygotowało to grunt pod poważne zmiany legislacyjne, które miały nastąpić, w tym proklamację emancypacji. Tak, co było monumentalnym krokiem w kierunku zakończenia niewolnictwa i promowania równości. Dziedzictwo Lincolna nadal inspiruje dyskusję na temat sprawiedliwości i praw człowieka. Dążyć do bardziej sprawiedliwej przyszłości, musimy pamiętać o lekcjach historii. Lekcja 42. Poranne rutyny. Dzień dobry. Jak zazwyczaj zaczynasz dzień? Cześć. Lubię zaczynać poranki od orzeźwiającego spaceru na świeżym powietrzu, który oczyszcza umysł. Brzmi wspaniale. Zaczerpnięcie świeżego powietrza może naprawdę pozytywnie wpłynąć na cały dzień. Zdecydowanie. Czuję, że to dodaje mi energii i pozwala mi stawić czoła wszystkiemu, co stanie mi na drodze. Podoba mi się to podejście. To świetny sposób na obcowanie z naturą przed przystąpieniem do codziennych zadań. Tak, a potem zjadam zdrowe śniadanie, żeby mieć energię na cały dzień. To jest klucz. Pozytywne śniadanie może naprawdę poprawić naszą produktywność i nastrój. Jasne, wyróbmy sobie nawyk dzielenia się naszymi porannymi rytuałami, to może nas oboje zainspirować. Bardzo bym chciał. Początek dnia w pozytywnym tonie może mieć ogromny wpływ na wszystko inne. Lekcja 43. Wahania rynkowe. Czy zauważyłeś, jak nieprzewidywalne stały się ostatnio trendy rynkowe? To jak jazda kolejka górska, która nigdy się nie kończy. Zdecydowanie. W jednej chwili myślisz, że sytuacja się stabilizuje, a w następnej wszystko się diametralnie zmienia. Trudno nadążyć za wszystkimi zmianami. Prawda, pamiętam, że kiedyś mogliśmy polegać na pewnych wskaźnikach, ale teraz mam wrażenie, że to tylko domysły. Co twoim zdaniem spowodowało tę zmienność? Uważam, że polaczenie wydarzeń globalnych i polityki gospodarczej odgrywa ogromną rolę. Za każdym razem, gdy pojawia się alert informacyjny, wydaje się, że wywołuje on falę uderzeniową na rynku. Wygląda na to, że rynek reaguje bardziej na emocje niż na rzeczywiste dane. Wydaje się, że ludzie inwestują w oparciu o strach i ekscytację, a nie o solidne fundamenty. Dokładnie. I utrudnia to inwestorom podejmowanie świadomych decyzji. Naprawdę trzeba być na bieżąco z wiadomościami, żeby zrozumieć, co się dzieje. Skoro mowa o byciu na bieżąco, czy uważasz, że istnieją konkretne sektory, które są bardziej odporne na te burzliwe czasy? Powiedziałabym, że technologia i opieka zdrowotna często wykazuje większa stabilność, ale nawet one mają swoje chwile niepewności. To fascynujące i przerażające jednocześnie. Zgadzam się. To delikatna równowaga między ryzykiem a nagrodą, a czasami wydaje się to hazardem. Jak sobie z tym radzisz? Lekcja 44. Przywiązanie do bezpieczeństwa. Czy widziałeś kiedyś kogoś, kto kurczowo trzyma się przedmiotów dających mu poczucie komfortu, jak dziecko kocyka? To fascynujące, jak niektórzy ludzie znajdują w nich ukojenie. Tak, to intrygujące. Jak te przedmioty mogą dawać poczucie bezpieczeństwa. Dla niektórych to jak kolo ratunkowe w niepewnych czasach.
Dokładnie. Niedawno czytałem o postaci, która wciąż mocno trzyma się swojego kocyka, mimo że jest już dorosła. To skłoniło mnie do refleksji nad naszymi własnymi kompleksami. To mocny obraz. Pokazuje, jak głęboko zakorzeniona może być nasza potrzeba komfortu, nawet gdy się starzejemy. Jak myślisz, co ja napędza? Myślę, że wynika to z wyzwań, z którymi mierzymy się w życiu. Czasami świat wydaje się przytłaczający, a te znajome przedmioty mogą dawać poczucie bezpieczeństwa. Zdecydowanie i czasami nie chodzi tylko o przedmioty materialne. Ludzie mogą również kurczowo trzymać się wspomnień lub rutyny, aby poradzić sobie ze zmianą. To prawda. Zauważyłem, jak niektórzy ludzie są zaabsorbowani swoimi zainteresowaniami, jak na przykład postać, która jest zafascynowana muzyką Beethovena. Muzyka potrafi być niesamowicie kojąca i wyciszająca. To niesamowite, jak potrafi przenieść nas w inny czas lub miejsce, oferując chwilową ucieczkę. Rzeczywiście. To jak schronienie przed chaosem życia. Czy masz jakieś szczególne piosenki lub utwory, które dają ci ukojenie? Lekcja 45. Kierunki i odległość. Przepraszam, czy mógłby mi pan pomóc z dojazdem? Próbuję znaleźć drogę do najbliższej stacji benzynowej. Oczywiście, to tylko krótki spacer stad, więc nie musisz się martwić, że zajmie to za dużo czasu. Milo to słyszeć. Czasami nawigacja w nowym miejscu może być nieco onieśmielająca. Jak tam dotrzeć? Po prostu idź prosto ta ulica, skręć w lewo na drugim skrzyżowaniu, a po prawej stronie zobaczysz stację benzynową. Brzmi całkiem prosto. Doceniam twoja pomoc. Zawsze milo spotkać przyjaznych mieszkańców. Zdecydowanie. To jedna z przyjemności podróżowania, poznawanie nowych ludzi i lepsze poznanie okolicy. Masz jakieś plany po stacji benzynowej? Myślałem o zwiedzeniu kilku lokalnych sklepów. Słyszałem, że można tu znaleźć wyjątkowe znaleziska. Och, to ci się spodoba. Jest mnóstwo uroczych butików i kawiarni do odwiedzenia. To świetny sposób na zanurzenie się w lokalnej kulturze. Nie mogę się doczekać. Jeszcze raz dziękuję za wskazówki. Cudownie jest poczuć się mile widzianym w nowym miejscu. Lekcja 46. Przemysł węglowy i kolejowy. Czy zauważyłeś, ile miejsc pracy zniknęło ostatnio w przemyśle węglowym i kolejowym? To oszałamiające, że w tak krótkim czasie zniknęło 100 000 miejsc pracy. Zdecydowanie, to poważny problem dla wielu rodzin, których utrzymanie opiera się na tych pracach. Wpływ na lokalną gospodarkę jest ogromny. Zgadza się i nie chodzi tylko o pracowników, dotyczy to całych społeczności. Wiele miast od pokoleń opiera się na górnictwie węgla lub transporcie kolejowym. To rozdzierające serce, gdy widzi się zmagania tych społeczności. Ludzie starają się dostosować, ale ta transformacja nie jest łatwa dla wszystkich. Zgadzam się. Niektórzy pracownicy przekwalifikowują się do nowych stanowisk, ale często istnieje luka między ich umiejętnościami a wymaganiami w rozwijających się branżach. Dokładnie, a nawet gdy znajdą nową pracę, pensja często nie jest porównywalna z tym, co zarabiali wcześniej. To może wydawać się krokiem wstecz. Nie zapominajmy też o psychologicznym wpływie, jaki to na nas wywiera. Utrata pracy może prowadzić do lęku i utraty celu. Tak, zdrowie psychiczne jest kluczowym aspektem tego problemu. Systemy wsparcia w tych społecznościach muszą zostać wzmocnione, aby pomóc ludziom radzić sobie z tą sytuacją.
To złożony problem, który wymaga wielopłaszczyznowego rozwiązania obejmującego interwencję rządów i wsparcie społeczności. Lekcja 47. Demokracja i zniszczenie. Czy nie jest ironia, że demokracja potrafi wydawać biliony na broń, a mimo to ma trudności z inwestowaniem w potrzeby społeczeństwa? Naprawdę tak jest. Można by pomyśleć, że system zbudowany na zasadzie służenia ludziom będzie bardziej skupiony na działaniach humanitarnych. Dokładnie. Wyobraź sobie, jaki pozytywny wpływ mogłoby to mieć na edukację, opiekę zdrowotną i infrastrukturę, gdyby to było możliwe. To skłania do zastanowienia się nad priorytetami tych, którzy sprawują władzę. Czy oni naprawdę reprezentują interesy ludzi? To niepokojąca myśl. Wielu twierdzi, że skoro stać nas na finansowanie zniszczeń, powinniśmy być w stanie również finansować spokój i dobrobyt. Tak, a propagowanie pokoju często prowadzi do lepszej długoterminowej stabilności i wzrostu gospodarczego, co przynosi korzyści wszystkim. W tym tkwi sedno sprawy. Inwestowanie w ludzi należy postrzegać jako siłę, a nie słabość. Zdecydowanie. Ważne jest, aby przyszłe pokolenia wyciągnęły wnioski z tych wzorców i pomogły zbudować bardziej sprawiedliwy świat. Dobrze powiedziane. Musimy pociągnąć naszych przywódców do odpowiedzialności i zadać, aby dobro obywateli stawiali na pierwszym miejscu, a nie wydatki na wojsko. Lekcja 48. Stanowienie prawa i zarządzanie. Fascynujące jest zastanawianie się, kto tak naprawdę tworzy prawa, którymi się rządzimy. Czy uważasz, że ten proces jest rzeczywiście reprezentatywny dla ogółu? To złożone pytanie. Chociaż wybieramy przedstawicieli, wielu czuje się oderwanych od samego procesu stanowienia prawa. Zgadzam się. Często wydaje się, że decyzje zapadają za zamkniętymi drzwiami, pozostawiając opinię publiczną w niewiedzy. Dokładnie. Przejrzystość jest kluczowa w demokracji. Obywatele powinni być informowani i angażowani w proces legislacyjny. Zaangażowanie to jest kluczowe dla pociągnięcia prawodawców do odpowiedzialności i zapewnienia, że reprezentują oni interesy swoich wyborców. Tak, ale wiele osób czuje się przytłoczonych polityka i nie wie, jak się w nie zaangażować. To prawda, dlatego edukacja na temat zaangażowania obywatelskiego jest tak ważna. Ludzie muszą rozumieć swoje prawa i obowiązki. Zdecydowanie. Gdyby więcej obywateli aktywnie uczestniczyło w życiu publicznym, moglibyśmy zobaczyć realne zmiany w sposobie tworzenia i wdrażania prawa. Może to doprowadzić do powstania bardziej sprawiedliwego społeczeństwa, w którym każdy będzie miał poczucie, że jego głos ma znaczenie przy kształtowaniu praw, które go dotyczą. Lekcja 49. Nowa Szkocja i osadnicy. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad historią Nowej Szkocji i nad tym, jak stała się ona ośrodkiem osadnictwa anglojęzycznego? Tak, to całkiem interesujące, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę zagrożenia, z jakimi musieli się mierzyć w tamtej epoce, ze strony różnych grup. Dokładnie. Ustanowienie Halifaxu jako stolicy było posunięciem strategicznym, mającym na celu przyciągnięcie osadników i wzmocnienie obrony. Niesamowite jest to, jak te decyzje ukształtowały krajobraz demograficzny regionu. A pierwsi osadnicy przywieźli ze sobą swoją kulturę i tradycję, które do dziś mają wpływ na Nową Szkocję. To mieszanka historii odzwierciedlająca odporność i umiejętność adaptacji w obliczu wyzwań. Zgadza się i ważne jest, aby docenić dzielną ludność, która już tam była i jej doświadczenia. Zdecydowanie. Zrozumienie tej historii daje nam pełniejszy obraz rozwoju regionu.
Przypomina nam również o trwających w czasach współczesnych dyskusjach na temat osadnictwa, tożsamości i przynależności. Lekcja 50. Jamańskie kurorty z oferta all inclusive. Jeśli planujesz podróż na Jamajkę, czy rozważałeś sprawdzenie ośrodków all inclusive, takich jak Sandals lub Royalton? Tak, te ośrodki oferują wygodny sposób korzystania ze wszystkiego, nie martwiąc się o dodatkowe koszty. Dokładnie. Zapewniają posiłki, napoje i rozrywkę, dzięki czemu łatwiej się zrelaksować i odpocząć. Ponadto jest to świetna opcja dla podróżników, którzy chcą doświadczyć luksusu, nie rujnując przy tym swojego budżetu. Ogromna atrakcja są piękne plaże, które mogą być idealnym miejscem na ucieczkę od codzienności. Absolutnie. Wyobraź sobie relaks nad oceanem, popijanie koktajlu i podziwianie zapierających dech w piersiach widoków. Brzmi jak marzenie. Atrakcje oferowane w tych ośrodkach mogą dodatkowo wzbogacić wrażenia. Tak, od sportów wodnych po rozrywkę na żywo, każdy znajdzie coś dla siebie. To także okazja, by zanurzyć się w jamańskiej kulturze, korzystając jednocześnie z nowoczesnych udogodnień.